Hola, ¿cómo están? Gracias por visitar el canal de Sergio Guerrero, el coleccionista. Y en esta ocasión de Master of the Universe Origins vamos a traer a este muchachón, Stridor. Obviamente lo está montando ahorita He-Man, pero es una figura, un vehículo motorizado, el cual está robótico, más que nada, que está de súper lujo. Una de las mejores figuras, uno de los mejores vehículos de Master of the Universe. Terrestres, está muy padre, con una conciencia muy básica, pero pues al final es un buen muchachón. Y esa figura, ¿saben qué? Les va a gustar. Y bueno, muchachos, aquí tenemos todavía en su empaque a este corcel de los Heroic Warriors, que es ni más ni menos que Stridor o Stridor, como lo quieran pronunciar ustedes. Miren, Stridor es la versión buena y Night Stalker viene siendo el mismo muchachón, pero con colores más oscuros. Este se le da más lo que es a lo que es al Fisto, y el otro, el malo, el oscuro, se le da más que nada al Jitsu. Pero pues lo usa tanto Fisto, que viene siendo, aquí en la imagen arriba, les voy a poner esto, que viene siendo, este muchachón lo asocian mucho con este, pero igual lo asocian para He-Man, ¿ok? De hecho, hay unos packs donde vienen más que nada estos dos muchachones juntos, pero pues nosotros ya sabemos que este muchachón lo hizo Man at Arms para pues que lo usaran todos los demás muchachos. Aquí pues en la gráfica podemos ver al Sunman, al Skeletor con esta nave, pues a este halcón que está muy padre. Son spoilers de ventas. Aquí este muchachón, aquí podemos ver los cañones, el cambio de cascos. Por lógica yo entiendo que este se debe desmontar. Es el cañón de atrás. Acá al fondo se ven varios fuegos como blasters que se ven muy padres, una base para fijarlo, se ve súper bien. Es una caja muy grande y miren, por acá podemos ver que viene parte de la decoración de los dibujos vintachones. Por acá podemos ver también parte de la ilustración. Ojalá y hubiera que tal vez pueda existir, háganos algún libro donde recopilen todo lo que son esos gráficos, donde viene por ejemplo He-Man, que es la recreación de un dibujo vintachón, el castillo de Grayskull, el águila, y pues aquí las figuras que te recomienda tener para pues poder hacer más grande tu colección. Aquí te dice las piezas cómo van acomodadas, aunque tenga o no tenga manual, ya más o menos sabes cómo van acomodadas las piezas. Y mira, inclusive aquí si tienes el castillo lo acomodas de este lado y queda súper cool. Y ahora vamos a ver cómo se siente esta figura en mis manos, pero antes le voy a platicar una pequeña historia para que sepan que detrás de este vehículo muchachón y les va a gustar. Stridor es un caballo robótico que sirve como corcel para los Heroic Warriors. En los minicómics The Clash of Arms, Stridor lleva a Fisto para explorar las fronteras. Cuando Fisto es capturado por los Evil Warriors y obligado a luchar en el Circle of Doom, el círculo de la perdición, por su vida, Stridor lleva a He-Man al Circle of Doom, salvando a Fisto de Whiplash. Casi nada de aventura. Muy padre esa serie. He-Man y los Master of the Universe. Stridor también aparece en el episodio Origin de Sorceress en la serie animada original. Si bien Man at Arms lo construyó inicialmente como un transportador robótico, el corcel finalmente se vuelve consciente al final del episodio y por lo tanto se le otorga la libertad en el desierto, pero pues él regresa cuando se le necesita. Así que sin más rollo, muchachos, vamos a ver cómo se siente esa figura en mis manos. Y bueno, muchachos, ya tenemos aquí las figuras fuera de su empaque y podemos ver que viene siendo la cereza del pastel, estas piezas, y vamos a empezar a hablar de una por una. De entrada, vamos a ver que viene con una base con la misma tipo de plástico y decoración del castillo de Grayskull. Y pues esta pieza ya viene preensamblada, esta maderita de aquí. Y miren, de entrada podemos ver que pues viene algo para poner aquí, algo para poner acá. Esta parte se ensambla en el castillo de Grayskull y por la parte de abajo pues viene siendo pues el plástico brilloso natural y aquí viene siendo un poquito mate y con esas características puntitos blancos que tiene el castillo pues que nosotros estamos checando, ¿ok? Bueno, de entrada vamos a ver qué onda con esto. Viene esta base que viene con un movimiento escalonado. Vamos a agarrarlo y lo vamos a poner aquí así y ya, aquí nació.
Luego, esta pieza de acá, podemos ver que, me imagino que esta pieza va por aquí atrás, algo así. Ok, y aquí nació, sí, parece que es aquí. Aquí nació, ya está, porque tiene su lado. Qué bueno que me tocó eso. Luego, vamos a hablar sobre estos cañoncitos que tiene aquí. Bueno, ya vamos a dejar la base aquí a un ladito. Y miren, tiene este cambio de casco. Voy a quitarle eso de aquí. Esta figura se le quita el casco. Ok, tiene este casco normal con un cuernitillo. Y aquí para que le salgan lo que son las orejitas de este muchachón. Y miren, es un cuernito. Y acá viene con una cubierta pues un poquito más anabolizada. Otro tipo de casco que viene siendo pues más grande. Obviamente, miren, un super cuernote, con esto cubriendo hasta la parte de la trompa. Miren qué padre, se ven, ambos se ven muy bien. Vamos a ponerlos aquí. Viene con esta pieza que viene siendo para controlar lo que es el caballo, obviamente con estas formas aquí que le van a ayudar pues a guiarlo mejor. Ok, tiene esos cañones que van en esta parte de aquí, y aparte de estos cañones viene con estos efectos de lo que es de fuego. Viene con un agujerito aquí, me imagino que estos se ensamblan aquí y aquí nacieron. Ok, viene para esto, dos para cada uno de estos. Lo vamos a poner aquí de una vez, que no se nos pierdan, entre comillas, y el tercero va a ser en esa parte de acá. Ok, bueno, ya tenemos esto aquí nada más. Vamos a hacerlo para un ladito. Y aquí tenemos a Stridor. Conforme se los vaya explicando, le voy a ir poniendo las demás cosillas, ¿no? Miren, esta figura es en plástico natural de color café. Y pues estas partes parece que son del mismo plástico café y pintado de plateado, lo cual se ve muy bien. Por enfrente se ve anchito, se ve potente el caballo, se ve fuerte. Esta es la altura normal de un caballo. Se ve súper bien, se ve con muy buena línea, muy aerodinámico. Yo ya lo quisiera cambiar mi camioneta por uno de estos. La verdad que sí sería la sensación para irme a las tortillas con él. Se ve muy padre, muy buenos detalles. La pintura, a pesar de que es una figura que se ve muy básica, muy retro, la verdad, se ve muy bien. Maneja mucho lo que son las líneas rectas con las líneas curvas. Esto que está muy art deco de los 40, de los 50, así está, era una moda más o menos. Aquí el trasero pues de lo que es el caballo, el cañón. Esta figura ya viene con las calcomanías puestas, por aquello del no te entumas, de que me tiembla la mano. Miren, aquí ya está esta puesta, el control aquí, acá. No tiene volante porque obviamente este se maneja con las cuerditas. Y miren, se ve muy bien. Por la parte de adentro, no sé si se puedan fijar, tiene buen espacio, mínimo para una figura Origins. Después vamos a calar las demás. Y pues ahora vamos a ver qué tiene lo que es la cabeza con sus característicos ojos azules. Se ve muy bien, a diferencia de Night Stalker, que tiene los ojos de otro color y es un color más oscuro. Tiene que ser la versión maligna de este muchachón. Aquí pues es de cromado, pintado, y por la parte de adentro viene siendo lo que son las partes metálicas, que sí son parte de la articulación. Esta articulación de esta figura me gusta muchísimo. Son de esas figuras que dices, si las tengo doble o triple, no hay problema, está súper bien, lo puedo soportar. La verdad que sí. Y vamos a ver sus articulaciones. De entrada, la cabeza está montada, la base de la cabeza, en una bolión que le permite hacer hacia arriba, hacia abajo, un poquito para los lados y casi nada de giro, solamente un ligero no, así nada más. 1, 2, 3 eslabones y tiene el mismo movimiento, ¿ok? Igual, no, más este no, ya se hace más grande, ¿ok? Y pues ya esta cabeza, 3 eslabones, y esta cabeza solamente va montada en esta parte de aquí que solamente hace el giro, ¿ok? Miren, hace esto y esto, ¿ok? Muy buen detalle, hace hacia arriba, este más este, y hace que la mirada sea hacia enfrente, ese hacia abajo, hace que la mirada sea completamente hacia abajo. Muy buen detalle, muy buen detalle. Agarramos sin los poderes, que los ponemos acá, los ponemos estos cañoncitos aquí, a ver cómo van, como te dije que era.
aquí va, ok. Este es uno, y la parte más gruesecita de acá, este es otro, ok. Entran súper bien, súper fácil. Y aquí va esta pieza. La cabeza tiene esta cosa de aquí, que es un resortito, muy bien. ¿Para qué? Para lo siguiente, para que no machuque la cuerda, le metes esta pieza, y esto es para que, cuando iba al rancho, estas piezas eran para que los animales no se mordieran la lengua ni se estuvieran ahogando. Y aquí, ya con esto ya le pones esto y ya controlas mejor al caballo. Y hasta ahí vamos bien. Esta pieza ya la agarra la figura, y ya con esta pieza ya controlas al caballo. Para atrás es para que se lente. Cuando le haces así y le picas aquí, ya el caballo avanza. Oh, bien, pero eso es otro curso. Bueno, en la parte de las patas, ambas patas pueden hacer ese movimiento hacia adelante hasta donde se lo permite, lo que es la parte del cuerpo, hacia atrás, ok. Tiene esta rodilla que le permite hacer hacia enfrente y así hacia atrás, esta flexión, ok. Y en el tobillo tiene esta punta y este talón. Muy buena articulación, hacia adelante y hacia atrás. Muy buen detalle. La parte de atrás puede hacer sí de manera escalonada, así hacia adelante, hasta nada más, y así hacia atrás, hasta aquí donde le permite esto llegar, ok. Es 1, 2, 3, así nada más. Vamos a dejarla en el del medio, ok. Esta parte de aquí también de manera escalonada es 1, 1, 2, 3, así nada más. Este tobillo es escalonado para acá y escalonado para acá. ¿Por qué? A diferencia de este, porque pues con las piernas de atrás es con las que ocupa más fuerza, y que no se venza para el momento de estar pues haciendo las poses de caballo conquistadores y toda la cosa, pues, ¿sí me entienden? Algo así. Muy bien, o sea que se sale tantito de la cámara, pero se ve súper bien a la hora de que haga esto, ok. Hasta ahí vamos bien. Bueno, entonces vamos a ponerle cuál cabeza nos gusta más. Me gusta más esta, más tranquilo, porque ando tranquilo ahorita. Aquí le vamos a poner esto, aquí le vamos a poner esto, y ya estamos todos bien en la fiesta. Y eso es con respecto a las piernas. En esta parte de atrás, arriba de las pompis del trasero del caballo, tiene este cañón que gira para acá y gira para acá. Es todo lo que hace, ni para arriba ni para abajo. A un ladito está la cola, que rechina y se gira 360 grados. No es ni para arriba ni para abajo, aunque es de material muy flexible, pero pues se rechina y está súper bien. Y ahora sí, ¿qué vamos a hacer? Vamos a agarrar esas piezas de acá, lo ponemos así. Esta pieza de acá, lo levantamos, lo ponemos así, ok, porque está disparando. Esta pieza de acá, lo ponemos aquí, porque también está disparando. ¿Qué va a pasar aquí? Aquí podemos agarrar a este muchachón. Aquí tiene un hoyito, lo ponemos aquí y ya quedó. Y fácilmente podemos poner a este muchachón aquí así, posando así, ok. Así podemos ponerlo, a ver, podemos ponerlo así, así. A ver, se nos fue el casco. Y hacer esto, ok. Vamos a acomodar tantito la cámara. Y miren, qué padre se ve este muchachón. Súper padre, súper bonito. Muy lucidor, la verdad que sí. Muy lucidora esta figura. Vale muchísimo la pena. Es uno de los mejores vehículos de este muchachón. No, la verdad se ve más imponente con eso. De súper lujo, sinceramente. Vamos a agarrar aquí una figura de He-Man. La vamos a poner aquí, un He-Man Origins. Y mira, se ve súper bien. Súper de lujo, la verdad que sí. Le queda muy bien, como anillo al dedo. Queda muy justita. Me imagino que ya las Revelation ya van a quedar un poquito más saliditas. Pero mira, la lucha se le hace y se queda justita. Vale mucho la pena este muchachón. En esta ocasión
es Strider. Pero como yo sé que nadie se lo preguntó y más de alguno tiene alguna Marvel Legend, miren, así se vería mi amigo Metichon de Spider-Man, el cual, miren, así se vería un Marvel Legends en esta figura. Para que vean que sí queda de súper lujo, miren, ándale papá, está súper bien. Este es mi amigo Spider-Man y se ve súper de lujo, sobradito se ve. Para que veas que esta figura delgadita le queda súper bien. Obviamente pues son cuerpos muy similares, pero pues aquí el rey de la selva o el rey de la fiesta viene siendo este muchachón, He-Man. Saludo papá. Ahora sí, Strider. Les dije que les iba a gustar. De momento eso fue todo, espero te haya gustado mucho la revisión de esa figura. La verdad es una figura que vale muchísimo la pena. Ya quise meter lo que son los Revelation y todo eso y pues no, queda el espacio muy cortito. La verdad que sí, ni la lucha le quise hacer porque este le queda justito. El Revelation queda más o menos un poquito salidito, no es tanto. Este le queda bien a la medida, confíen en mí. Y miren, está súper padre esta figura, la verdad que sí. Sin la base o con el plus de la base, la verdad se luce muy bien. Aparte que esta base pues embona con el castillo Grayskull. O sea, todo eso se va empezando a montar. Lo que es la nave voladora pues va en una de las torres del castillo y poco a poco vamos a empezar a hacer nuestro diorama padrísimo de pelos. La verdad que sí, pero al menos esta pieza ya llegó a la colección. Si quieres seguir viendo más videos como estos, por favor deja tus comentarios aquí abajo. Suscríbete, comparte y da like. Y muchas gracias a todos los valientes que siguen subiéndose a mi tren del coleccionismo. Cada vez que checo mi canal veo que somos más y mejores. Les mando desde aquí, desde Mazatlán, Sinaloa, México, un abrazo a la distancia, un abrazo sanador. Cuídense mucho y cuiden a sus seres queridos. Hagan todo con amor porque eso es lo que la vida les va a retornar a cambio. Échenle ganas, muchachos, no se rindan y échenle ganas. ¡Ánimo! ¡Ay, qué padre! ¡Qué padre está! ¡Ánimo!